Аҕа уолунаан күрэхтэһиилэригэр улууска уонна республикаҕа икки төгүллээн кыайыы өрөгөйүн билбит Чупровтар дьиэ кэргэн төрөөбүт түөлбэлэригэр Туора Күөлгэ улахан сэргэхсийии буолла. Барыта 12 аҕа уолунаан сэттэ түһүмэҕинэн күрэхтэстилэр. Петр Чупров эрдэ улахан уолунаан Айыллаанныын кыттар эбит буоллаҕына, былырыыҥҥыттан орто уолунаан Арсыанныын киирсэллэр. Эбээлиин, эһээлиин, кыра сиэн оҕолуун кэлэн кинилэргэ ыалдьааччы элбэх буолла. Уолбут бастыыра буоллар диэн баҕа санаабыт баһаам бу тоҥо-тоҥо олоробут кыра бу биир сиэммит. Маһы суордулар, эрбээтилэр уонна хайытан баран саһааннаатылар, итиэннэ ойбон аллардылар уонна остуолбаҕа ытыннылар. Сэниэ сылба эһиннэр да туох баарынан түһүнүү буолла. Быйыл хаҥардыы кытта кыттабыт бастакы уһурбута 14 эрэ сааһа. Онуттан биһиэхэ бу дьигинэн дьарык эрэ курдук буолар. Эһиилги арый да улааттаҕына, хайаатаҕына. Самый ырхыппытым масаана. Тоҕо ыарырҕаттын холобура мас саһаанныыр? Мастар ырхмаат. Чэй оргутуутугар аҕалар мас бэлэмнээтилэр, уолаттар уот отуннулар. Уолбаттан кэлбит Гаврильевтар дьиэ кэргэн чэйдэрэ бастакынан оргуйан бидилийдэ. Еще баа мас түбэстэ. Уолум отун оҕон сүөтүн наадьы. Талаҥҥа сылдьа үөрүөх. Тыл хантан үрэрин билэн уонна мас үчүгдүк тырыҥкаламмытын Түмүккэ Чөркөөхтөн Айаал Афанасьев уолунаан Славалыын үһүс миэстэ буолан спортивнай билисипиэтинэн наҕараадаланнылар. Иккис үрдэлгэ тахсыбыт эмиэ Чөркөөх олохтоохторо Герман Жегусов уолунаан Феликстыын ымыр саас сертификатын туттулар. Оттон эрэллээхтик кыайбыт Петр уонна Арсен Чупровтар матасыыкыл хаһаайыттарынан буоллулар. Инструмент элбэҕи баһаарар эбит. Аҕам эрдэттэн бэлэмнээбитэ үчүгэй. Бу уолбун кытта иккис буолбуппут. Былырын республикаҕа быйыл олох бастаатарбыт диэн баҕа баһаам диэбит курдук. Түһүмэхтэринэн түмүккэ кыттааччылар бары кэриэтэ мэтээл кэттилэр уонна спонсордар көмөлөрүнэн бириис бөҕө тутан, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.